mba'éichapa, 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 péva ha'e jeýma hína ñande programami Ka'ay ha Tora, maymávape nemomarãva hína Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Moiteípa, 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 mba'éichapa ryke'ykuéra, mba'éiko ñemejoaitemi hína péina jañepyrũ jeýva hína ñane rembiapo ko aragua ha'éva Ka'ay ha Torã, mba'éichapa lo mitã ñambyesay jeýma ka'a hína, ñamokõ ha jaikũmbývo, upekuévo avei ñamokõ ha jaikũmby Ñandejára Yahweh ñe'ẽ jatopáva iñe'ẽ ryrúpe. Ka'ay ha Torã ryke'ykuéra, maymáva oñe'ẽva peẽme Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua, táva Fran Itapúa, Paraguay guive, mba'etekópa hína, mba'e ñane ko'ẽ, mba'éiko jahasa hína, mba'etekópa la ñane estudio japilláva jaha'o hína, aguyje enterovetévape oĩva japysakápe. Más 595 985 162 975 ñande ñe'ẽmbyry popegua. Más 5 95 985 162 975. Línea personal hína oporandúma hína lo mitã. Ha'etéma, pembou la pene ñeporandu, pende ideami, pende aportemi, mba'épa ñahendumi la pende mba'etekópa hína, moõpa ñag̃uahẽ, moõ peẽmapa ñaime, umi entéro cha iñimportánte hína. Oho la che kuatiamíra hína. Este, che aikuaaségui, che aikuaase moõ peẽmapa ñag̃uahẽ hína. Ñasondeárõ upéva. Katuaite imápa del Paraguay naamboja ko'ápe che syva relénto voi aikuaa hag̃ua moõ peẽmapa ñe'ẽ. Mba'eteko ivoryke'ykuéra hína, eh. Rog̃uahẽse Chákope hína, ha ja rohóma upe otro lado hína. Kuruguaty, mba'éicha tio jasy kañy añehenóima. Upépe ñag̃uahẽ hína. Ñande maitei añuã mbarete. Ha este ñanerendúvape hína upe gotylao. Este ña Rosalina Lesne familiakuéra completo-pe. Pépe ha'ekuéra ojapysaka ñande hína po jasy kañy he'ívo che he'i. Pépe che jakañýma he'i. Ha'éma oĩko nde aikotevẽha la mápa. Oĩma. Ñande abrazo, ñande lomo jepete. Mba'éicha tio opa ñande ñande saludo'i péa outa lo mitãme, este rompe espalda'i. Ñande añuã rompe espalda'i che ra'a. Oĩetéma abrazo rompe espalda. Entonces kua ko familia-pe g̃uarã. Oĩva hína ñande okonfirma ñande por lo menos jaikuaáma. Ha'éma nde ahekáta la che maparã aikuaaite che según he'i che hína Mukuruguaty sector otro lado. Ha che ahupytýta la Cháko hína porque che ahákue Kuruguatýpe. Sí, tercera división de caballería-pe aĩ hague. Amombe'úma pe che káso kuri ag̃uahẽ hague upépe, ha ha ag̃uahẽse kuri Chákope ha apyta tapéreve. Ofaltapágui upépe la soldado. Chotaro he'i ha ropyta upépe grupo 42. Ay, opa otra historia mba'éiko che amombe'úta peẽme che pe ág̃a péva ohendúta umi milíko hína umi grupo-pe oĩva ha che contratasétama mburuvicharã hína. Avei ha voietei che mbojýta ikývo che karueteíneva. Ka'ay ha tora. Roed Emilio Vázquez ndive, Radio Guasa rupive, ha'etéma hína oĩetéva. Mba'éiko Facebook, saludo, maitei, ñande ñande abrazo rompe espalda'i. Ñane renduharakuéra oĩva hína Facebook-pe, enterovete g̃uarã, YouTube-pe g̃uarã avei ha'etéma. Ni qué decir ñane rendúva hína Radio Guaségui. Las pinta gustar oĩta ñane programa. Che renói peteĩ este hermanazo peteĩ ja oĩ hatã, oike hatã moõipa og̃uahẽ chupe. Chamío omemorisa iñakã, oĩ la iñakã porã, oĩ la iñakã guasu achichagua. He, omemorisa nde ha'e la ha'e akue pe primer audio, segundo audio imandu'apaite cha. En vivo y en directo ocita che hína pe llamada rojapo che renói ha roñemongeta. Che mondýi, avy'aitéiko Gloria ajágui ha'e hína kuri ko'ãichagua persona. Maitei ndéve g̃uarã upéicha ñane añuã este ñane angirũ mba'éicha hína va este ápe la héra hína Jorge Cueto ha'etéma hína mba'apo ha'e hína ahí táva Paraguaýpe. Ojapysaka ko programa rehe, ndojeperdéi ni uno he'i. No, no, no. Ñande abrazo rompe espalda'i upéicha ñande angirũme g̃uarã. Ave che, ave nde ma'erã. Aviete vie. Oĩetéma ryke'y. Ohendu pillapaite la oikóva he'i, outa chupe. Avy'aitéiko ha omombe'u omombe'úma oĩ lo mitãme aĩ hína pe oikokue upéipi. Listo ma péva Paraguaýpe. Héno upévango umíango Rosalina Lesney familia upévango otio ha'e ra'e. Héẽ jasykañy upéva. Héẽ chemokañyséma aĩ. Oĩetéma. Mba'éiko ofalta ñande? Ñaoĩmbaitéma ñande ñemomaitei'ikuéra, ñañe'ẽ de jeýma hína. Ña'õ la jaha la ñande versículo bíblico ani la ñañe'ẽmba rei ha ñamongueraipa la ñande oyentekuérape, ñande renduharakuérape. Harumi, harumi, harumi. Ha oĩetéma, péva ha'éma. Afina, che ahy'óina. Moõiko japyta ra'e ryke'y, anína Jaha ñaha'ỹ hag̃uáme hína. Este edición número 48-pe ñaikéta lo hína. Ha'ete veráva, edición número 48! Falta dónde 50 racha. Ha jahopytýta malicia. Mba'etekue jahopytýta péva por lo menos. Ka'ay ha Torá, edición número 48, Gálatas capítulo 3, versículo 7 tenonde otujaháta hína. Ndaikuaái moõpa japytáta. A veces un versículo ñande opa la ñande programa porque oĩ la ñeporandu'i ha oĩ la okontrea, oĩ la oñesatina, oĩ la mba'e piko omosarambipa ndehegui la nde versículo ha al final he'i jey la ha'e he'íva. Pe hay otro programa hína ajapo avei karai ñe'ẽme. Inyección de esperanza con la palabra de Yahweh. Ha upépe ajapo hína pe estudio de Gálatas, upépe lo oĩta oruka inde ha umíva umi iñarandu'ivemie un poquito, umi ilapipukuvemiéma aja. Ha pero omosarambipaite che la versículo he'i. Ha he'ise no, ápengo péa he'ise tal cosa, péa he'i ápe péa amóa, péa arrevisa ha nada que ver. Ndaha'éi la, che ndaha'éi la upéicha. Ha kua ko ñande programa'ípe ko a veces oĩ upeichagua'i hína. Mba'ehámo ne oki'ĩ hikuái hína ko ja jaha porãitei ko hese. Jahechami. Este ha oĩta he'íva ku ñarõ ojoa jaguakuéra hína amo ambue mba'épa oiméne osẽmi jasykañygua mba'e oiméne osẽ la hymba vaka ra'e. Gálatas capítulo 6 ta mba'e la ñane comentario ra'e. Mba'éta la oikuaa upépe ra'e. Héẽ, mba'etamína. Mba'e tio, mba'e tio he'i lo mitã upépe, la Abraham ogueroviánte hague Yahwépe ha ndojapói hague mba'eve ha upévare ha'e ja oĩma kuri justificado he'ívo. Ha upéi he'i ñande hikuái este la ha'e no nokumplíri hague la noikotevẽi hague la léi umíare la ojejustifica hag̃ua, aja upéicha kuri máicha. Ha upéiko ñande jalee kuri chupekuéra Génesis 26:5. Ha upépe ñamombe'u hína kuri la oyéntepe ke la Abraham la ijerovia ojejustifika hague, ndaha'éi ha'e oguerovia ohecha'ỹre ni ojapo'ỹre mba'evénte, sino ojapo kuri he'i. Mba'e piko he'ise ra'e la mba'e piko he'ise ra'e la hebreo ñe'ẽme la Este jerovia, fe, emuná, he'i, upéva kuri he'ise escuchar, confiar, obedecer. Mba'e tio ha'e mávape ohendu? Ohendu Yahweh-pe, Okonfia jaguére ha oobedese jaguépe. Ha mba'éa la ohendu ha mba'éa la obedesea. Mba'e la ohendu ha mba'e la obedesea. Ohendu la promesa, aja. Ha oguerovia upévare, ha mba'e la oobedesea. Ha upépe jatopa kuri Génesis 26, 5-pe he'i ha'e obedese hague la ley de Yahweh. Estatuto, ordenanza, ley de Yahweh. Ha upévare ojejustifika. Aja, ha upépe ja'e kuri la ha'e la ijerovia, la o, o, oje, la i, ojefundamenta, oñembo'y mbarete, ha Yahweh rehe, ha ojejustifika okumpli haguére umíva umi léi Yahweh ome'ẽ va'ekue chupe. Quiere decir que hoy día peẽ ñande la misma cosa ahí porque ñande Abraham ñemoñare. Gálatas 3:29 he'i ñande Abraham ñemoñareha. Yahshua HaMashiach rupive. Ha ndikatúi ñande la ja ñapensánte, la jaguerovia ha japensánte, bueno, che apensáta ha che acree, ha che akã kotýmente aguerovia ha ndajapói mba'eve. Ha upévare ngo jaikéta ko'ág̃a 3:7-pe Gálatas-pe. Ha upépe he'i, este, peẽko peikuaarã ke umi ha'éva hína ambuegua jeroviapypegua, ko'ã ha'eha hína Abraham ra'y tee. Ma'ẽmína hína. Sabed, por tanto, que los que son de fe, estos son hijos de Abraham, he'i. Ha upépe ñantende porãvétama ko'ág̃a mba'érepa, mba'épa la oikuaa, ja. Porque lo mitã oipuru hína pévagui. Bueno, ñande por fe-nte hijo de Abraham, y punto, aja. Pero upépe ñande kuri ja'éma chupe, no. Ko'ág̃a ko'ápe he'i ñande, ñande hijo de Abraham, Abraham ñemoñareha. Jajerovia rupive, péro mba'éare jajerovia rupive? Jajerovia rupive Yahshua HaMashiach-re ha jajerovia rupive ha jaobedece rupive la mandamientokuéra ha'e ojapo haguéicha. Oexistíma rire la Yahshua HaMashiach, ha'e oguãke nde Abraham oroviáta aíkuri chupe. Ne'ĩanteko ha'e oĩkuri ponguare, Yahweh nde noĩ. Pues orovia Yahweh-pe ha orovia la imandamiéntope. Génesis 26, 5. Ha ko'ág̃a avei ñande jatopa kua ko 3 Gálatas 3, 7-pe he'i jey ñande avei, ha'e, ha'e oguerovia haguéicha ñande oiméramo jaguerovia ñande ita'ýra. Mba'éicha ha'e oguerovia ra'e? Okumplívo la mandamientokuéra Yahweh ome'ẽva'ekue chupe. Ha ha'e la imodélo de vida, ha hekove, péicha ogueroguatákuri, según Génesis 26, 5. Patekóta ñande hína. Ikatúta ningo ñande jaguata ovecha tiko ñande ja, ñande ja, ñande ja lo mitãngo ocrea jeýma peteĩ kokuevéngo ajapóti programa kuri. Ha oĩ la Pablo romano ha oĩ la Pablo israelita, la Pablo judío aja. Dos. Lo mitã he'i no, a ver, péa Pablo he'i ñande ndajaobedeséi ñaraha la mandamiento, umíva ha'e upa la he'i hína. Ha ko'ág̃a katu jatopa jeýma peteĩ, lo mitã ojapo jeýma peteĩ Abraham ogueroviánte ha nokumplíri la mandamiento. Ha la Bíbliape katu he'i ke ha'e okumpli hague la mandamiento. Ha la primer hebreo hína. Ma'ẽmína. Lo mitã ojapo, oinventa la personaje ikatu hag̃uáicha ojustifika la idoctrina. Ojajehehamína upévagui. Así que los que son de fe son hijos de Abraham. Mba'eichagua fe pio? Mba'épe oñefundamenta, mba'e áripe oñembo'y la Abraham jerovia, la ife? Eñatendemína pe péa ko aleese peteĩ definición'i. Oĩ diferencia entre creyó en y creyó a. Creyó en y creyó a. Péa la aexplikase meme opa mbogue la ñande minuto teiko. Pe creyó en Elohim, Abraham creyó en Elohim Yahweh. Creyó en. Ñatendéke péa. Mba'e he'ise la creyó en Yahweh? O sea, ha'e okonfia ke Yahweh ha'eha añetegua. Upéva he'ise la creyó en. Ha'e okonfia, oguerovia oexistiha la Yahweh. Aunque oĩ upe tiémpope ojerovia oĩha ótro dioses he'íngo. Ha oreko hikuái la isanto'ikuéra, la hi'idolo'ikuéra, la omyataindýva, omoprocesiõva, ojapóva chupekuéra sacrificio-ikuéra. No, ha'e upe aja ndoroviavéima, no. Ha'e orovia oexistiha peteĩ Elohim Yahweh. Creyó en Elohim, upéva he'ise oguerovia ha'e oexistiha. Orovia la oĩha Yahweh. Creyó que hay Elohim Yahweh. Creyó que hay Elohim Yahweh. Allá. Creyó en él. Entonces, ha'e oroviáva. Creyó y confió en la existencia de un solo Elohim. Ha'e peteĩ, por más de que heta oĩ umi umi tiempo-pe ha'e nopenavéima umíare. Ha'e he'i no, Péa la real ko oñe'ẽva che. Péa la ipoderósova úniko. Peichagua ndaiporimo'ãi ótro. Ha péa ko ha'e he'íva che, péa ciertogua hína. Péa real, péa ndaha'éi de gua'u, péa ndaha'éi tĩ espiritu'i rei, péa Yahweh che. Héẽ, péa ha'e la creador del universo. Ha'e orovia. Héẽ, creyó en. Pechápa hína la diferencia. Pe ja analisáta pe otro hína. Ahora, este, ha'e he'i, aguerovia, oĩ peteĩ péa la Elohim Yahweh, péa ha'e la creador omnipotente, sustentador. Héẽ, Yahweh Jireh. Ha péa ko jeroviápe peteĩ Elohim Yahweh-pe, peteĩ tekove ipu'akapa la oĩmíare, Elohim, ha'e héra Yahweh. Ko Abraham oreko va'ekue kóa ko jerovia, péa ningo avei umi israelitakuéra, judiokuéra omomarã ko jerovia. Ha'ekuéra ngo ndoroviái la, eñatendéntena israelitakuéra, ha'ekuéra ndoroviái heta diósepe, ni nomyataindýi mba'eve hikuái. No, porque únonte oĩ. Ha moõgui onuhẽ hikuái pe jerovia? Na'ápe hína, Abraham la modelo. Ha'e he'i, no, peteĩnte oĩ, che arovia péa. Oñe'ẽ che ahendu ha che ajapóta la he'íva. Entonces, ja'e porãse og̃uarã la upe jekopyty mbarete porã maymáva Abraham jerovia opyrũha. La Constitución Nacional de la Fe de, de Abraham y, y, ¿por qué no?, de todos los sus descendientes allá, los israelitas. Péa oĩ upe rire, este, opyta Deuteronomio 6:4 allá. Péa, péa ha'e la Constitución Nacional. Péa ha'e ojerovia, péa la iley número uno. Péare ha'e, péagui nosẽi, péa ári oñembo'y hatã ha'ekuéra. Mba'éta he'i upépe? Upévape Deuteronomio 6:4 pengo, upévape ngo ojekuaa pe mba'éicha tio hína Shema, Shema Israel. Escucha Israel, Yahweh Elohim. Escucha Israel, Yahweh Elohim, Yahweh Eha. Ehendúke Israel. Elohim Yahweh ha'e peteĩnte. Héẽ, asĩrõ. Péa he'ise hína, enterovéva ñande ja'éramo Abraham ñemoñareha, Yahshua HaMashiach rupive, ñande avei jamboguapy hatã ñande jerovia, el mismo aĩpe ha'e ojerovia haguéicha. Ndaikatúingo la ñande ja'e Abraham ñemoñare ja'e por fe ja'e. Héẽ, ha ja'eko tres dioses. Mba'e upéva? La ñande Dios Padre, ñande Dios Hijo ha Dios Espíritu Santo, tres dioses. Moõgui upéva osẽ? Péva ni peteĩ parte ndetopamo'ãi la hebreokuéra orovia hague, péicha ni okonfesa hague. Ni siquiera el apóstol Pablo nde'íri upéva. Héẽ, Efesios 1:3-pe ha'e he'i voi. Bendito sea, Reina Valera leéta peẽme. Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, he'i. El Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, he'i. O sea, Jesucristo no era para él Dios Padre. Ha mba'éichapa la heta oĩ ko'ág̃a hoy día orovia la he'íva somos de la fe de Abraham, he'i ha he'i, Jesús es Jehová. Pero ellos dos otra vez son el Espíritu Santo y los tres son dioses, pero uno ojapo peteĩ mbaipy. Ni ha'ekuéra nontendevéi amo último allá. No, no existe eso. Uno nde he'i peve, leéla. Eanulátama pio avei Efesios 1:3 ha eanuláta Deuteronomio 6:4. No, ryke'y ndaha'éi la péicha. Upéva iñimportante ha ñande ñaanalisa porã. Upéva hína la he'ise la creyó en. Oguerovia maymávape. Ha péi oĩ pe otro término. Este, creyó, o sea, oguerovia Abraham Elohim Yahweh-pe. Aje'i orovia ha'e oexistiha, creyó en. Ha ko'ág̃a oguerovia chupe. Creyó en es una cosa, ya desciframos upéva. Y creyó a. Ha aje'íkuri creyó en, bueno, ha ocree la oexistiha. Pero creyó a Elohim Yahweh. Mba'éicha he'i ñande la pe Gálatas 3:6-pe? Mba'éicha oĩ la especificado? Así Abraham creyó a Elohim. Mba'éicha upéva? Ko'ág̃a ha'e oroviáta la he'ía. Primero creyó en, orovia oexistiha. Pero ko'ág̃a creyó ah, ah, oroviáta la he'ía. Oroviáta la he'íama. Primero orovia ysyryja, ko'ág̃a oroviáta la he'ía. Allá, creyó ah. Péicha jahecha oĩha diferencia entre creer en Elohim y creer a Elohim. Oĩ diferencia. Entonces, creer a Elohim oguerovia chupe, oguerovia la ha'e ohendúva chugui, orovia la Yahweh he'ía. Entonces, ohendu ha oobedece la imandamiento. Mba'e aiko la imandamiento? Moĩko oĩ la mandamiento Yahweh ome'ẽ va'ekue la Abrahámpe. Ndaha'éi ta ha'e oroviánte ra'e ha ñaoĩma. No. Penemandu'a pio Génesis 26, 5-pe. Mba'e piko he'i upépe? Que ha'e obedece hague completo la mandamiento, estatuto, leyes de Yahweh. Péicha he'i 26, a ver, acá jalee jýta peme hína. Génesis 26, 5. Por cuanto oyó Abraham, péicha rupi Abraham ohendu che ñe'ẽ, oñengatu la che mandamiento, la che ley. Ave he'i, Por cuanto oyó Abraham, oñengatu ha ojapo he'i, guardó he'i. Oyó, guardó he'ise opractica hína reke. Ndaha'éi oraha oñengatu ha ollavea oheja upépe. Ave he'i, Por cuanto oyó Abraham mi voz y guardó mi precepto, mi mandamiento, mi estatuto y mis leyes, nambre. Entonces, upépe jatopa hína que Abraham la ijerovia ha'e kuri ohendu la Yahweh he'ía ha ojapo. Ohendu la imandamiento, la iléi ha ojapo. Ha upévare ha'e oreko justificación delante de Yahweh. Ha jatopa Gálatas 3:6-pe. Aja, upégui ou hína la ñande explicación. Una cosa upéicha oryke'y creer en, upéva he'ise erovia que ha'e oexistiha. Otra cosa, creer a. Abraham ojapo los dos. Ha nde? Nde eguerovia la Yahweh oexistiha? Oĩma. Ha ejapo pio la ha'e he'ía? Ha ke upéva? Ejapo pio la los diez mandamientos-pe ha'e he'ía? Eleemína Éxodo capítulo 20, versículo 3 en adelante oĩ diez mandamientos. Nde erecha rovia la oexistiha la Todopoderoso, po ndejapóingo la he'ía nde. Ndejapóingo. No, upévango ndovalevéima, upévango ndoiko. Ha moõiko he'i? Moõiko he'i la umía ndovaleveimaha? Mba'éta ne renoĩmi che ti versículo bíblico ehechauka porã che, todos los mandamientos que Yahweh le dio a Moshe o a Moisés están cancelados, anulados por la muerte de Yahshua HaMashiach. Moõime he'íta. Y que nosotros tenemos otro mandamiento que tenemos que cumplir como gentiles para entrar en el nuevo pacto. Moõiko he'i upéva? Ne'ĩraiti lo aremíma oñepyrũ. Edición 48 emaña'i ha ne'ĩraiti lo mitã ohechaka chupe versículo. Ahendu ñe'ẽ mbegue'i po che nde'íri mba'eve lo mitãnte. Ohendukase chéve, pero che la upéva nachekomponéi, che ko aipota la ne pregunta ave ha ahechase la nde versículo bíblico. Ifácil pela ja'e, no, Abraham nogueroviánte akue añoĩma, pero eleepárãngo che a'a mba'épa ha'e la, mba'e áripa ha'e he'íva ku la ijerovia oĩ hína kuri. Sino ko fácil-eterei ha mboýta oĩ la peichagua, no eroviánte ára ndejapovéima mba'eve. Moõ, fe sin obra. Hechaka che la nde fe sin obra, che hechakáta la che fe por obra, he'i Santiago. Iñachiru. Che poy'aipipaite va'erã. No, péva cualquier momento lo mitã poliaséta che ti cintarazo ko mba'e ijapóta. Che lo moatãmbáma oĩta lo mitã. Oĩetéma upéicha. Entonces Abraham ojapo ha este ojapopaite la Yahweh he'i va'ekue chupe la iléipe, imandamiento. Péicha he'i ñande Génesis 26:5. Ha ñande ja'éramo la Abraham ñemoñareha mba'ére ndajajapomo'ãi. Mba'ére ñande ja'éta, bueno, aguerovia la Yahweh oexistiha, oexisti la Creador. Héẽ, ha ndejaposéi la los diez mandamientos. Péicha ndaha'éi Abraham ra'y. Entonces Yahshua ndaha'éi la ne maestro, porque ha'e ombo'e aikuri los diez mandamientos. Mba'e ombo'e hag̃ua pe mitãkuimba'e oporandu va'ekue chupe, he'i, Maestro, he'i, mba'éiko che ajapo va'erã la areko hag̃ua la vida eterna, he'i. Mba'éiko che ajapo va'erã ajesalva hag̃ua, he'i chupe. Apensami nde moõ oĩ. 19, 16 Mateo. Entonces vino uno y le dijo, Maestro bueno, ¿qué bien haré para tener la vida eterna? Ou peteĩ kuimba'e, he'i chupe mbo'ehára neguenoitéva, mba'e, mba'eichagua mba'e porãvi che ajapo va'erã areko hag̃ua pe tekove opave'ỹ. Él le dijo, ¿Por qué me llamas bueno? Ha'e ombohovái chupe, Mávaipi che renói, che renói bueno. Mamína ni aún de tan humilde que es allá, ha ome'ẽjey la gloria a Yahweh, he'i, no, Yahweh la ibueno. Pero bueno, arrespondéta nde mba'épa la Si quieres entrar en la vida eterna, claro, guarda los mandamientos, he'i chupe. Di'a chupe, mba'éa, eñe'obedecéna, Abraham ko obedece la mandamiento, ndéko hijo de Abraham, nde judío allá. Ha bueno, ha la gentile ko hijo de Abraham por fe, he'i, ha mba'éta, ha obedece la mandamiento, pio mba'e ñande ndaikatumo'ãi jaobedecéna, áme ame'ẽ nde, he'i. Y qué péa che. Erumína, che pupa ja. Ah, che tranquilizata che. Ka'ay ha tora. Ha'éma hína. Propaganda-imi. Oĩetéma. Ha'e oporandu chupe he'i, Mba'eichagua mandamiento-pe che la ajapo va'erã? E'a. Mba'eicha, maite avio, etereí oĩ, máipe che la ajapo va'erã. He'i pio chupe Yahshua, no, umi, umiagui, umi nde eréango oñanulapaitéma, heẽ. Che rombo'éta ti mandamiento pyahu, he'i pio chupe Yahshua, no, che irũ. Eh, mba'e he'i chupe? Emañami, este, Mateo 19, 18, eh. Emañami mba'épa he'i chupe. No matarás, aníke porojuka ni airũ, aníke eadultera, aníke emonda, aníke ere falso testimonio. Ehonráke nde túa ha nde sy, moõi piko onohẽ ko'ãva? Eh? Oñevensepáma piko la los diez mandamientos? Los diez mandamientos che amigo emañami, moõipa ha'e onohẽ? Ombo'e los diez mandamientos. Eh. Ha upéicha Abraham ra'yréramo ñande, ñande ja'e ñandejehe por medio del Masías, jakumplíva la Abraham okumpli haguéicha, los mandamientos de Yahweh, Génesis 26.5. La ley de Yahweh, Génesis 26.5. Yahshua también cumplió la ley de Moshe. Sí, claro, ha'e okumpli la ley ahí, ome'ẽ'akue Yahweh Moshe-pe, ndaha'éi Moisés oscribí'akue ijehegui'aénte. Yahweh ome'ẽ chupe, ha'e okumplínte ahí, nangete ombo'éina, napépe hína, napépe ombo'éina. Ha emañántena Mateo 5.17 ha Mateo 5.19 ha ekalkulami ryke'y. Ha eremi la nde jerovia, erekóva ndépa la añete la fe de Abraham ha la fe de Yahshua HaMashiach. Malicia-ko heta veces ja'énte umíva ha ndajajapói ongondovaléi ñande. Oĩetéma ryke'y. Oĩma. Gálatas 3:7 pe ñag̃uahẽ upéicha. Ha'etéma pe así oñemyangekói oku'e ku'éma lo mitã ápe upévo ja ja ohoreíma hese. Oĩetéma. Péicha oñejotopa jeýta ág̃a vokoiete nde ótro ñane prográmape ikatu hag̃uáicha jahesa'ỹijo Gálatas 3:8 ha mba'e. Héẽ. Ko'ápe ja ome'ẽteíma ñantendéma hína jaha. Héẽ. Ka'ay ha Torá, jajotopáta vokoiete nde ryke'ykuéra, aníke pende resarái, pembou hag̃ua pende mensajito, pende opinión, héẽ, che interesa hína upéva, pende mba'ejerure, pejapose colaboracion'imi, opytapaite pende kárgope. Péva ko ñane programa Ka'ay ha Torá rupive. Jajotopáta vokoieténte, Shalom, shalom.